Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pomnamakpu taramna okcheri. Ngasi som hausagom Mangao Thibi tarahumdoi suba tangkak amuk puduna lakjeri. Mayam punna taminarasi. Chingsang na Helena bulauraduna mayum phawba thilakli. Gari do thongal da khamlaga chingsang na haireklami. Yumsu yorabani na lehawrako aisu chatkragi. Nangsu changu kise. Yahani. As nungaite he. Yum phawba sa thinbiraga jarako firamtasu thau kiselo. Yarani minangba. Yade laose. Helena na yadraduna chingsang so manungda changlakli. Chingsang magi hainabi oirabani. Helena hoida bulaklabadi laisihin bina lairamba ren kikaduda yengbasi. Ngasi so hainabido hazin bangam hauda sumang yorokpaduda mamaydu onkhatuna yenglui. Thongnong mayada lieptuna lairambi lalaimaga hekmichane. Chingsang sugyan laktuna mamaydu mungnon tharaklaga Helena gi matung inaduna imungda changlakli. Helena manasu uhaudri. Chingsang na laisiyan bina lairamba kaduda yengkhatlubado. Somda lalaimaso chingsang na moina lairiwa kaduda yenglambaduda wakhaldu chacha khanba hauraklami. Maise ekuje aisa pamjala. Phamungde imangmangduna phamlibi changlaida mugenglakli. Changlai su kappa pharakpada ngairibani. Kappubagi mamit mamaisu ipom-pomli. Mamanabigi matawsida amuk nungaitaba phaungjai. Khalai mapukningdaso. Haujiki kakadudi singaloi chala. Oiramnini. Ohibudunabu ngarang aikoi nupisi ubada mangliduni. Ngasi sukasida yenglamisineba. Kande. Migration haiba puran manbada oidong wandre. Aduna masigi hanubasiga aikoi chiyaiga nungsihanbana padang wansale. Jan ni khalaklibadu lalaimana. Makata na syukhan balepte. Napasina aikoi chiyai da nungsi hayakragana kamayang tawdiba. Lalay magi maongdo ubada pinki na. Kaino chacho, natomta tumin kari pataba wakal khalino. Pinki ki waduda chinglay so lalay mading lakli. Lalay madi aduga changde magi thokpa wakal amadani mangliba. Adudi moy anisay toyna thingnahandaba yade. Soy lagdana aikoi nupisinagane. Hana nupasa nungsirokpaso pagthokpa yari potnida. Mina ngangbaga tadakhay magi thokpasum wakal amada manglaga laybaduda phamungdagi mon amata pairaga lalay matamna langlai pinkido. Mondo na lalay magi mamayduda bob launa pali. Ikhang limaso mondo na palakpaduda machinsu thirakli. Dinay macha kanano, ha? Pinki na sad. Kanay wakal dano, mina ngangbaga tadakhay manglido ba? Nangadu khanglagay dawgege. Furan bihaisini. Anidugi marayduda ituk-tuk thana phamlamba chinglayna isaw tawrakli. Tumalay bahaytrono ene. Anido chinglayda mo onsilakli ngasi thokiba thawdoktuna mamanabisi mathwai nungaitra haibadi ani sisumuna khanglibani. Nungaitabadu karam kokhansige hainaso makoksingduda khallibani. Pinki su isaw tawrakli. Nangamaso yengningdre. Laibang na saba murti dong na ngasaydagi tumena dum layemi. Changlay su peri. Ay thawai nungaita haibado noy khanginadra. Nungsibabu kaishu laytana khanba. Mingi thajaba manghanba misaktugi damakta nangna thawai nungaitrini tawrido. Matamdom yampamui ko. Atu aishu. Aydi mayam nungsi khangbra. Mahanay bu minambi basi ay thawai nungaiti. Tasingna mahabu warawi. Lalay mana. Nang namanong siri. Mana nang kauthoklaga Isabella nung shiba hawrakli. Aduga Isabella na so manang siri. Adu hawjuk hawgidi. Mohan hinung sinadritana. Ho kuiraroy nung sinaraani. Jinglay do mukap khalakli. Yararoy khanglaba lalay mana. Jangsilak do na. Jinglay gi khudang da pay do na jingli. Lao samta. Makhakumasi. Talle haibagong. Jinglik libado masu yali. Pinki na mo lalay mada wahang tawrakli. Makada ka daw duno.
Achapot leiruse dukan dai. Achapot leirududi yumdai purakpodu sodamna. Pinky na songko thabaduda lalai madu sauningna mamitu paini yengsil. Meeting duda Pinky su tumin laikri waga makha tarakiji. Lalai masu jenglei da mo onsiladuna. Lauda jayai nang thawai nungai tabagane pung pha phabra khangdi makha kumradi. Makha do kumlaga ai thawai nungai trise phani hairadi masai na hangat handa kumnani. Pinky na su lalai magi mating pangsilakli. Jayai nupa mo mathantaro mangondagi henba ma koiragane mai mangdale na khai sebra. Jenglei du kumlakdre tumin laikre magi thamoinadi Grayson bu thajaba thamduna yamna nungsijarubani. Adubu ngasi thokliba asidi thajabagi wangmadani. Thajaba sumang hanbirambani. Lalai maga Pinky gana namduna jenglei bu makhada putharakli. Somda bino amadi jingsang phamdana wari sanari. Babagai magadi hakjang kaisu thoidok pathaude ko. Nang babadi karisu tawdeda dihe yamna sangli. Imaso kaisu thoidok babudi tawde haibabone. Hakjang sidi ahal oisilakpana oiramal ison hikson thari. Naha oiringai matamga manadren hei thoiba. Asi haiduna binodu noglakli. Jingsang sawadi ngangda nokfit ka tawrakli. Bino sumakha tarakli. Ado thoiba na kangbo sina kamang tawribana. Haujik phawba luhong kai hongbage wakal khanba iu odeda. Yaijitsu nangso matam charabani ne. Akhoi nupi si sungai matam chari. Adobune haujik phawbagi dine yum kai panbage wakal se khanba kaya oide. Nupa su koidaba malida. Nati noi hom sibu yum panba thengna tana sikainaga nakhoi hom hainakiba kalhibra me. Bino na sarakliba warido jingsangdi hainadabana loirabani. Luhongbagi waba palaklabadi masada awaba pibani. Adubu hainadaba matauso udluba yaba nattabana noksinadana khangli. Wari pami binoso warido makhadum tarakli. Yaijit kanangadi nupani na khara phaido. Akhoi gisidi nupini nane mina kai kai ngangna khijana imana pakhal ibani. Nupina yam thengna yum panbaso imana pamde. Manga khangnaba mi leitradi akhoi thirage su yadedo mandawriba. Tanjaduda Helena na chapuduna thorakle. Asumna so machinda hairakle. As nganba nangaibada waramani. Wadida. Chadu lairiba table duda thamlaga mamada hana pirakle aduga jingsangda muk pirami. Magi sukap ama paikhatuna mamagi nakanduda fam tharakle. Helena so jingsangda onsilaga nokmi. Nayi maning manang auramani ne. Jingsangda wadi nganglakte nokfetamak tawrakli. Somda nupi macha ahumdo so get mapanda leptuna leiri. Jinglei ni ingangak na. Kaino achapole rusena thokla aga saida sumlep leirisiba. Pinky na sumating pangsilakli. Adune haisi. Saida sumlep la leiraga achapoto laina mathaktagi pop thadarak tawsingairi. Anido na nganglibado lalai madi thawaina ta sinje. Madi nga silimba geto haifit inthoklaga mangaktu chapthaduna get manungda mok amuk su yenglibani. Imungla changkiba jingsangdo thoklaklabra haina. Mataududa Pinky na kaino chicho nang tawriduba nati kanano ba nang yengliduba. Nokpada bamitsu yaungna nokpado. Khonjalga so yam lum lawba kakadoni. Kaino lakhibra haise au jangkre. Jinglei shu ingangakpa magaloina na amuk hairakli. Chirai dangba kakadudai adogi kakadada amuk darba chichongna. Jingsang na manggol-dagi kumthakibado ubada jinglegi paukumga piraktre lalai madu. Magi thokpa ma khali hairakli. Ay thokle. Asi haiduna mana haifit hangdokliba geto amuk phajana ngasilem. Lalai magi ngasigi maongsida ingangak na yengnei Pinky ga jinglei ga so. Pinky do mukso khonjal khajik hauna noklakli. Jinglei su karino haina makona ingit tawduna hangli. Komlai itap na Pinky so. Chiyaigi lauktak tawba mituna pumbado. Ubada samlok ningakpe wanida. Minaisidi.
lalai mana Jinglei bu khangkau korakli. Jiyai. Jinglei dui khangna. Kai no, khang mining jabi. Ainak da khara changsalo. Jinglei su changsalakli, wahang su tawrakli. Kadawraga. Kainom sum haige tawnida. Adudi kok hairatana. Yam ngai ngamjaba. Chicho, nang asise kadawraga. Kari ni sa chawraga. Get hangdorapadu ubada lalai masuno kinoki yam thona khomlakli. Yam dokningba wari malai haiba. Asi haiduna nokpa saraga makotuna khara kanna Jinglei bu ilakli. Jinglei shu khongphamdo maning hal. Adumna tawbaduda get hangduna thoklakliba jingsangda khangtheng amuk thingjene. Makongduna nupasigi makongduda khangdinne chinkre. Jingsangso wadingangda jainadu khangboina haifet sugatli. Nupisisu masadui thakthakatna handokraga sorry haiba wahai se haiduna mamai hot laisinki. Nupasisu nupisi da khangeng yenglakli. Jingsang oirambaduda sugalakli Jingleido isong macha masulang silakli. Hanuba, nang oire, nate, nang muna mitu kaida yenglaga lake. Lambi chatpa haitradine mapan thorakano. Nupadadi nokning luramali nupi macha magi kaplubagi ipom pom liba mamit mamaiduna sugalaga isong galanglakliba matawduda. Machin bal haifet lengduna nokning badu khangli. Khonjal karawang khalakli Jinglei su. Ositrira, ha, ositriba kaidura banangse. Handakti khomlakli Jingsangdo. Jomna thokjarakpa ingonda nangna su thangjanbiri. Khongda su nechinbiri. Aduga nangna achumba saraga waga ngangnine. Nahan khairi Jingsangdo tumin laibani. Jinglei mana su khalibani nupasi sakyamna kakpa mine haina. Aduna ngasisu wahai ama fawba hairamda chatkidra khallubani. Adubu pumnamak onakri wanga khumlakpaduda Jingleido ingangakri thajadaba magaloinana hairakli. Khumini machinse. Nupi macha adugi maongduda Jingsangdu ingangakli lalai mana Jingsangbo khangkau kaurakli. Kaka. Jingleide inglamliba mitfamduna thairaklaga lalai mada amuk yenglakli khumbadi khumlakji. Lalai masu makha tarakli. Jirai tangwa kakadudi yaurakdrabo ngasidi. Yaurakdre khangna hangliba wahangni. Jingsang madi kamdauri lalai mana jirai tangwa kaka hairibasi yaijitne haibadum khangladuna nokningba phaurakli. Adobu nokpadi noklakdre ichamchamna khumlakli. Yaurakdre. Tinkidi wanga ngangjadre tawriba matawsingduda makokado ngawkhatkrabani. Lalai maso khatli. Mathang lakpadadi masu pubiro. Jingsangdu khomfamga khangdi nupi macha sigi maongduda ma hainabasu oidre. Jingsangya matawdu khangladuna Jingleina lalai mata onsendun hairakli. Yariba chacho, dukan chani haido chatlurasi. Pinky su handakti mating pangsilakli. Asingba, dukan chalusene laaga ngasai shoidus. Wado makha taraktanaba lalai mana phat thachinduna hairakli. Yare, lao chalase. Jingsangda mung onsalladuna. Kaka, nongma phajana thengnasiko. Asi haiduna mamanabi anido puduna chatpa haukre. Jinglei su chatlamdaiduda isang manba saktamda ipom pomba mamituna nupaduda uirapka yangsilam hiponi. Nupisiga maika onsanabadadi kari su khandabani. Adubu matung hek onthokibadadi tunggi sabansi ubada laisihan binate khangna oiraboida ningbani. Nupiduna mamai mamitka pom kiba masakto amung ningsinglakpada mathong maram khangda magi thamoigi jaga amada nungaitaba phaurakli. Hangninglakli wahang ama. Karishu khantharuba tawda mangda chatkribi nupi macha ahumdubu kaurakli. Dema, noi amtangaiko. Chalamba humdu chapliyaptuna mamai laisilakli. Jingsang su khongthang kara thangchilakli nupi macha singdugi manakta. Lalai mana. Aikhoidaro kaka. Jingleina lalai magi wado kanthalakli. Aikhoida natrati lambisda kana chatke. Jingsang su khantharuba laita. Jingleido onsinduna magi lum lawba nupada nupamamna khonjalduna jinglemna sat hanglakli. Nasa nungaitabra nangba. Namay namit kado
ꯄꯣꯝꯂꯤꯗꯣ? ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯜꯂꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ꯫ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ, ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯁꯨ ꯉꯥꯎꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯁꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯕꯨꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯅꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯦꯟꯠꯀꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯆꯥꯗꯧꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ 2 ꯂꯩꯕꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ 2ꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗꯨ ꯀꯞꯈꯠꯂꯛꯂꯦ, ꯁꯥꯎꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯉꯥꯎ ꯈꯔ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯞꯉꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ, ꯀꯔꯤ? ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ 2ꯗꯨꯁꯨ ꯐꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯀꯞꯐꯜꯂꯤꯁꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯅꯅꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯅꯨꯕꯧ, ꯆꯤꯟꯊꯤꯕꯧ꯫ ꯈꯨꯝꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯗꯨ ꯏꯪꯉꯪ ꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯀꯞꯄꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯃꯔꯝ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯗꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ, ꯏꯁꯥꯕꯦꯂꯥꯅ ꯅꯪ ꯀꯞꯐꯜꯂꯤꯕ? ꯆꯤꯡꯂꯩꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯦ, ꯊꯥꯖꯗ ꯇꯣꯛꯎꯅ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯩꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ 2ꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯎꯔꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇꯣꯞꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯅ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ, ꯑꯆꯠ ꯑꯋꯣꯡꯅꯒ ꯎꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯒꯤ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ, ꯆꯤꯌꯥꯏ, ꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ, ꯀꯞꯀꯅꯨ꯫ ꯃꯤꯅ ꯎꯔꯒꯁꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯅꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯂꯂꯩꯃꯅꯁꯨ, ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯇꯣꯛꯎ, ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯀꯀꯥꯒꯁꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯣꯏ ꯉꯥꯎꯔꯝꯃꯅꯤꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯁꯤ꯫ 2ꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯕꯤꯁꯤꯅ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯞꯊꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯤ, ꯀꯩꯒꯤ? ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯃꯥꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯐꯩꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ? ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯁꯨ꯫ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯊꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯃꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯍꯪꯕꯒꯨꯝ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯏꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗ? ꯍꯥ, ꯀꯀꯥ ꯐꯨꯒꯦꯅꯦ? ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯒ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯎꯠꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ, ꯑꯩꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯃꯨꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯗ ꯏꯪꯉꯪ ꯉꯛꯂꯤ, ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤꯗꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯗꯤ ꯋꯥ ꯀꯥꯏꯅꯔꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯂꯩꯃꯒ ꯄꯤꯡꯀꯤꯒꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩꯕꯨ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯒꯦꯠ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯒꯦꯠ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯂꯩꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯂꯥꯎꯔꯝꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯗ, ꯀꯀꯥ, ꯋꯥꯗꯣ ꯀꯅꯥꯝꯇꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ 2ꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯕ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯅ ꯃꯣꯟꯈꯤꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ, ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯤ, ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ꯫ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯍꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯃꯤꯁꯛ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯝꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯖꯕꯤ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛ ꯂꯧꯒꯣꯏ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯜꯂꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫